Арай биирдэ баҕачаан хонуу устун ыстаҥалаан иһэрин сымыыт булан ылбыт, ким сымыыта буоларын диэн толкуй бөҕө түспүт. Ол толкуйдуу турдаҕына, ежик обургу кэлэн кэлбит. Онно баҕа ежиктан ыыппыт: «Бах-бах-бах, доҕорум ежик, баар сымыытын дуу?» «Суох, бу маннык сымыыты мин өссө көрбөтөҕүм, кырдьаҕас эһэттэн ыйытыахха» Ежик сүүрэн баран кырдьаҕас эһэни ыҥырбыт, онуоха кырдьаҕас эһэ эппит: «Бу сымыыт, бу чыычаах сымыыта буолуон сөп» Үөһэнэн чыычаах көтөн тырымнаан иһэрин көрбүттэр уонна хаайтаан ыыппыттар: «Чыычаах, чыычаах, куорат сымыытын доо!» «Чырып-чырып, мин сымыытым уйабар баар» Ол курдук кыыллар ким сымыыта буоларын диэн билбэтэхтэр. Үтүө күн, күн сардаҥата олус күүскэ тыкпытыгар сымыыттан черепаха оҕото тахсан кэлбит. Кыыллар олус үөрбүттэр уонна билбиттэр ким сымыыта буоларын.